lüpsva piima ehk lüpsi lehma. Siin on mu katsada kotust ja siin eläs 10 kuud aastal. Kaks kuud on lehm kinni ja tollest 1,5 kuud oma välen. On tu siis talvel või suvel, siis näen ma väle, siis saa oma liikumise talvel ja päevavajadused. Et noh, muidu oodi näed, siis näe välen ei käy. Siia ette süütmine, egal ütele oma süüt. Praegu siin sulle koha peal on 3 erinevat menüüd. Kõigil gruppidel on erinev menüü, sõltuvalt kinna vajadusest. Kui lehm poegis, siis on 5-60 ja rohkem liikus piima ja siis ta pea siis süüma nii palju kui väga ei jaksas. Aga tegelikult lehma on arvatud niimoodi, et edimese katte kuu joosul lähevad kõhnas, kuna piima on rohkem kui süüma jõudvad. Et soo süüt on nii timmitud, et siin on kõik, mis ta vajas seen. Aga toda ei jakku viil tuujaas, et lehm ole siin illos sille, ka kui tolle katte tõse kuu lõpus. Nii et üks küsimus on alati tuu, et millest nää lehmäki kõhna oma. Aga tuu pärast, et nää anda nii hullult piima, et kui parempa anda ka 70 liitrit piima, tolle jaos üks kõik, mida ta neile siis söödad, kui iho kaalu arvelt tuu algul tuleb. Siis kui on ma juba järgmises gruppid, seal on ma juba siledama. Seal nüsva nii palju kui süve annab. Ja siis inni poegimist, siis hakkas see keha kaalu koguma. Ja kui kats kuud kui kinni on, siis saa täiesti konditsiooni, aga paksus minna ei tule kunagi. 3 roiet peab olema näitaka ka tiinuse lõppu. Ja soo süüd siis, soo on leeva häist, haised ei tohi, me grammiist, et mingid haisu tohi süük pead olema nii kui süüd olema pead, et enamus seda süütemis, mis näile sisse pandas, on kõrgema kvaliteedi ja kui poodite mõni inemisele söödetab söögi ka. Poegimise järgselt on vasikas siin ütsik popsis oma ime piime peal 5 päivä, siis panna sandur kõrva. Lähed noorte lauta, seal arvuti on 4 üü päivä vastavad juuki. Ja siin on nii, et vastavalt looma sööda vajadusele muudetas tema asukohta gruppi tolle 10 kuu vältel, mis ta siin siis on. Kõik aiglad muud gruppi. Et kui näed praegu aetaks tuu gruppi, seal kõik lüpsi platsi mano ehk oote ala. Lüpsi platsi on seal, 12 lehmele tõraga peale ja praegu tervetud grupp siis tule ootele. Ja kata teistine kaupalaselt peale ja kõik peab tulema tagasi sinna gruppi, kus ta lätsid. Et siis saab kõike söödamana tagasi. Ja tuu ongi kogu tuu keemia, mis siis tetas, et lüpsia tuu lüpsia tuu, nüüd siis kapuline jõudu. Ja on sõna, et kõik kaetust kõik nõdast. Kõik, sääne viis, et ühtegi vanaime kätsi muud ei ole, kui ta automaat süge ja kui lehm linnutab, ta harjab, kui ta süge ja süge muud ja sääl jalutas sööve või makas kuna tahtva, õnne 3 üü päevan on siis lüpsine. Ja lüpsia tüürežiim on siis 4 tundi lüpsmän, 5 tundi pausi, 4 tundi lüpsmän, 5 tundi pausi, kats üüdpäivä nii ja siis kats üüdpäivä on kukkapäevä ja sääne on siis näide tüüri.